Uchunguzi no buthithwe kwinya baba kuya. Uchunguzi bukethithakua, Njuri i Ncheke ndewera nkarita, iteringanire Amiru bonthe twikire bunka antu baichie ikubia antu bariku? Ikubia antu bariku? Bunka muntu wichie, nontu turi uchunguzi bukuthithua, bukathithua, muntu aikwa ndene, atura ndene, family yake atura, nu atura. Nikio ntu ndaromba, uuni nkari ta mukari wa Igembe, kana nkari ya muntu uria withikirite nontu bwa mwana okwa kuura o muthenya witwa Sniper, nontu bwa bubangi bonthe tubekire amwe ntalite, na ngatalira Njuri i Ncheke, bonthe baringanirwe amwe, twikire kithiri kia antu bau bonthe ki kithiri ki? Ithiri, ndiromba Njuri i Ncheke Kathera, iruore Miru yonthe, twikire bionthe. Thirikari wateka ndene, nawe twekira kithirine. Wateka ndene, twekira kithirine. Mwanka ikwo bithire Miru, bareke antu betu, bareke ikwo bitina maana. Njuri Ncheke kana Njuri iu yerirwa itu, itwarakicirwe, batubwithire mantu ya yonthe, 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 na yabwithwe. Na buu chairman aua akaruta ndewa yeke, tukaigua twina na nkuma inene ndene ntura yetu Kaboito, tubwithitwe mantu jonthe. Kwou tukuromba thirikari inene itutetherie kumenya mantu ya gikuo kia Sniper na aria kiaumaumire, na baria bamuringara thimu bamenyewe ibo bao, nikenda bakamenya kuyukirua atua ekwoyerwa atua e thirikari, bayukirue sheria kenda tumenya kiini kia mantu ya. Baatu turi agari ba Kaboito, itutethwi thirikari na Njuri. Mwanka uuma bubonekane. Njuri i Ncheke ithare ikaritie kongo kena njwiri. Na Njuri i Ncheke ikenda ikuthiata mantu ja, ka nkwenda ukwira, inya mweri utithira, tuta